So, good day. So, ito tumakabang na karon sa kanta. Street ba to? Street? Dito sa Calda. Dito na magtipok. Para mag-execute. Kita naman sa gila di paabot. No? Alright. Alright. Ano Tristan? Ipat to, di mo? Ano mo gatil? Ano mo gatil? GoPro na? Oh, Pre. pre. Napupukiran lagi ka, pre. Ha? Ignore mo ka dito ron, pre. Gago ko rin ka tinindas. Ganito pa to sa mga buwang. Talaga. Oh, tinigas. Shit, my God ko. Sikyop. Ay, good morning. Yes, mabuhay and good morning. Uy,